Juju, bebe. Ami olonge News CDC. Te ami ecche olode ekku Tomasiri ei sikkulo aramot. Iyot je samne December 3 tarigot je ekko MDC general election je ubette jar. Ei general election-o bepare onek jonor muottun mue mue kane kane bekkunor monot age ekku MDC election ubette jar. Te kubor sele ekko MDC election-ot vote jena je public-or do bekkuno odhikar age, nijo right-tan nije toganagan. Te se ijebe mane hi oi, tomar right-tan, tomar odhikar ekku, tomar age ekku, tomar vote, tomar odhikar age, tumi kai dibe. Te onek jone hon mane hi oi, mui pholonai din, mui dolanai din. Te ei pojjonto mane toma torobottun, toma family torobottun hono tumi mane select guyone, basoni guyone mane ami ole hi oi, pholonai dibong, dolanai dibong gune gui. Ejo no goi ro ami ene, kai dibong. Ejo thik nai ami. Ejo mane thik nai gui, thik nai mane tumi diso no hono lo. Te ei agedi tumi hale ei general election-o agedi jo ekbar na ekbar jo election-o bujje obo. Te election-o tumi kai bujjo? Jangurai. Te Jangurai. Te Jangurai ido jo election-ot te hi contest guribatte jar. Te Jangurai kon ticket-oi contest guribat ho anni? BJP. Jangurai BJP, BJP iye kon, iye lo ticket-oi iye guribat. Te suna jire a hi oi, onek aramot sudu mane e 21 constituency noi. Te onek onek jagat mane hi oi, LADC suna jiye mane hi oi, ei election-o agedi mane hi oi, onek jone sagori jiyo jiyon MDC niye. Te ei dhoronor guri mane toma aramot, ei sikkulo aramot do eduguno mane kono jone hi oi sagori peyon ni? Peyon do. Acha, peyon thik age. Te ei moddedi tuiyo agoj nahi, ne nai? Mo bujje age. To bujje age. To bujje kon department-ot age sagori? Ki jani re, mui se department-ot jam, mui manyo. Acha, thik age. Te to bujje koto, kon majot sagori peye, iye hobar ni? September-ottun dhuri noni, September. September. Tahole September, October, iye 2, 3 majot. Te ei 3 majo bidire to bujje hono edunno guri mane government torobottun mane salary credit guri hono summo ni tar? Eso ektu nai, ek tengaro noi. Te thik age, 3 mas je oi jar mane tui hoto mane hi oi ek tenga yo mane credit no aje salary. Mane hi oi no sommondi. Te salary jodi no sommondi re oi, to mane je dhoroner mane hi oi, Jangure sagori jeye. Te ei sagorini tui hi thik ei election-or poredi Jangure jinok, no jinok, ei sagorini thebo jodi aja goj nahi na no goj? Hi aja gottung, aja no gom. Acha, ei sagorini no dergi agedi, to mane ei dhoroner gune mane Jangure honye ai, na te sagoriyan jegi. Te hono tomaloi ei dhoroner guri ki sagori bepare kichu kora hoye gini, gome gini? No koi ro. No koi. Te jokhon te no koi, tumi ei sagorini hale huttun pelai tumi ei sagorini? Acha, no mui no manyo bange ne te de. Gai ta pogerottun no nei jiyere. Ta pogerottun jiye, acha, thik age. Te ekko MDC jodi ta jodi ta pogerottun jodi ei election-o somoy jodi ta jodi sagori jodi di pere oi, tahole public-kune kene goron makko bichek, bichek, bichek gotton. Hiyo mo sagori no thebogoi, hiyo amane purana sagori jiyegoi noi. Te indi ami sara jingani mane kari jaibogoi noi. Edur no gune public-e kene mane hina bichek gotton. Te edur no gune tumiyo mane bichek gon nahi, edur no sagori nei mane hiyo toma sagori nei mane thebogoi gune mone gon nahi? Mone no gong. Mone no goi? Acha, thik age. Jodio ba mone no golle sale, te upcoming do amar do general election-ot jo ekko candidate jo hi oi basoni guri heba. Te toma torobottun ikku pojjonto mane hi oi tui jamula hola mane hi oi ijo basoni no goi. Te jodio basoni jodi gogoi select jodi gogoi oi, te tui accha mane media kubini mane hi oi kai vote dibe tui? Je ejo koi no pang ene. Kai vote din. Kote mo aijok. Acha, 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 thik age sale. Aje bor bor nyo mane bebe. Te tottun je dhoroner korani sunilong, ottonto mane huji.